Akiama ba Azimio la Umoja ni baikitie kampeni ciao nteere cia Ikamba, kauntine ya Machakos, batongeretwe ni muriri giti kia mutongeria wa nthiguru rungu rwa ngwataniro iu Raila Odinga na mutongeria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongeria baa ni batirimanite na akari kathumba ba kaunti iu na kubekira mawirane. Na angi na kuuga kiama ba Kenya Kwanza kinya bo ni baikinyite nteere cia Western, na aria munini wa mutongeria wa nthiguru William Ruto na atongeria bangi betite na mbere na guciendia kiri aringi kura. Sisi tutasimama na wewe, wewe uhakikishe viwanda vyetu vya Mumias, Nzoia, Pan Paper zimeundwa. Uhakikishe barabara zetu za hapa Kakamega, barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navaholo haijaundwa kwa miaka 10. We want our people to be employed. This country is now ready for a social change that is unstoppable. It is totally unstoppable because when you get a young child, a middle-aged, an old person talking the same language from Mombasa to Malaba, from Kibish to Vanga, then you know the country is ripe for change. Kwa hivyo tuangalie wale viongozi ambao are connected to the reality on the ground. Umepata watu wangu? We want leaders who are connected to the ground. Na nataka niwahakikishie kama vile Bishop Muturi amesema, kule mlimani tumeamua kabisa. Kwa hivyo mimi nawaomba tu kwa kunyenyekea, mtuombee, muombee kinara wetu His Excellency akuwe rais wa tano kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. May God bless you. Ingine inaitwa deep state, ingine inaitwa system, ingine inaitwa nini. Zaburi 20 mstari wa 7 inasema, "Wengine wanaamini kwa farasi za kivita," kama hiyo system na deep state, lakini sisi tunamwamini kwa Mungu aliye hai. I want to assure all of us as Kenyans that aside from whatever status, aside from where we are, God has what it takes to take us to the next level.